Allah, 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 Allah. Fiziğinin bolluğu, ilminin derinliği, sınırsızca verilen nimetlerin zenginliği. Cennetinin üstünlüğü, arş ve kürsinin heybeti, alemler için yaratılan hateminin kıymeti. Ya Rahmanu ya Rahimu, ya Fatahu ya Alimu, ya Gaffaru ya Tawwabu, ya Hananu ya Karimu. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Allah, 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 Allah.